Pertama-tama kita cari dulu dua angka terkecil. Seperti ini, 2 dikurang 5, 3, 2 dikurang 3, 1, 4 dikurang 5, 1, 3 dikurang 3, 0. Kita cari lagi yang ke bawah, kita cari angka yang terkecil. 3 dikurang 4, 1, 2 dikurang 5, 3, 2 dikurang 4, 2, 3 dikurang 3, 0. Nah setelah itu kita cari angka yang terbesar. Ini sudah itu 3. Nah setelah itu kita alokasikan 3. Kita cari yang terkecil di sini jadi 50. Terpenuhi. Nah setelah itu kita cari lagi yang terkecil untuk baris yang berikutnya. Itu 2 dikurang 3, 1. Sama sebelumnya di sini terpenuhi. Ini tuh sudah tambah 3. Dan terakhir lagi cari lagi di bawahnya 4 dikurang 5, 1, 3 dikurang 3, 0. Dicari lagi ke bawah 3 dikurang 4, 1, 5 dikurang 5, 0, 2 dikurang 4, 2, 3 dikurang 3, 0. Cari angka yang terbesar yaitu 2. 2 kita lihat berada di mana, di kolom R. Jadi dia berada di baris B di 100. Jadi terpenuhi. Kita lanjut lagi. 4 dikurang 5, 1, 3 dikurang 3, 0. 4 dikurang 3, 1, 5 dikurang 5, 0. Ini habis ya. 5 dikurang 3, 2. Cari angka yang terbesar, itu 2. Aku kasih cepat sedikit. Kita alokasikan di sini. Pakai ini. Kita lihat. Tiga. Jadi kita cari yang terkecil, itu 3. Jadi kita alokasikan di sini 100. Sini dapat ini. Jadi di sini sisa 50. Jadi kita isi di sini 50. Dan ini sisanya kita isi sini 200.